Yeah, but she don't know. Abeg, na she no go wait. I don tell her she don. Ehen, bo. As we be dey talk before the devil interrupted. Mami, since wey I comot hospital, that meeting never give my money. Go sick. Go money. You wan look am so, know say Caro and Dorcas never contribute that money. Treasurer just tell me say two woman they never contribute. I say na who dem? Na dem. Na dem. They no Say no one call my name. Ah, but na institute trouble fund no. Hold on, mami, hold on. Who bring you inside the discussion? How e start? Bro, I dey vex with you. Na because of you. E get which right for talk what we dey talk? I no understand. Feli, Hey, mami. I don go. Okay, we'll see no. We'll see. Hey, bo. Bye, mami. Wetin be that? I dey to refugee. Na strong talk that o. I dey do it to refugee dem. Refugee must put more for thing wey we dey talk. Pressure, you know na refugee. Na refugee. You fit see man run away from the country, come here, you take am put on your house. You very know say you don do am for there. Ah, you too, bo. Na Africa this o, generational. Ah, you too lead that thing. You, the people that work so, you see, I said, before it wan happen, so maybe na persecution for a country, maybe na instability, all that thing. So you no know, country dey change every day. You no know how our own fit can change tomorrow, and then you too fit be for that situation. We get to make sure so we include people dem for inside our wey they dey, they don come for here. You know, we be even you. Even you too, when I feel say be modern person. Now whether they see that they do all this 20th June celebration for World Refugee Day. E dey every year, 20th June, because they want to sensitize people dem about how, you know, they get to get hope out of home when they dey for here. So get to out of home, they get to still get hope. We get to include them. Now that celebration, they dey get activities dem for mark that day. They don get poetry competition, different different things. In fact, even on the 15th, they dey give them, the government dey give them the ID cards dem. You understand? 17th, e dey so they get solidarity march. Solidarity march wey dey under the auspices of First Lady Chantal Biya. So e don ask me say make I supply you gele, yellow gele, so that when he enter the place, he elevate. You understand? Yeah, you see am? So we go for the bed. That solidarity march, e dey from 20th May Boulevard right up to this thing, Ngoa-Ekelle Stadium for there. And then they will get like mini games dem, you know, question and answer session. And then they will get even football match dem too. Then you know Ajara Joya. The Lioness. Yeah, the Lioness. You know my bone now because you know me, I be don be athletic since I be don play football. So I train them for football. So he don Ajara and friends, I think consider me like friend because they used to come in at Felicia football from Mbonge Road. So he don come make I come, they go play with refugee women dem. Yes, go play football with them. So he go be the other thing dem. So now for make sure say, you know, at least we all man feel included, you know, properly integrated for the team. Then 22nd, they get exhibition, they get film projection from for French Cultural Institute. So all the efforts dem for make sure say we all man feel at home, you know, where they get hope away from home. Yes, all that kind of thing. Me, I even surprised say you get the kind of perspective about refugee dem. Where your master Bartholomew, this one, so he close to this Natasha Ephraim wey comot Central Africa. So. Mahabi. Yes, they really close. They always be, I mean, like friendship, really close. They always hang together. And so, Master Bato. They all quarter they admire their friendship. You know they bring their girl for house. No, we has. Na surprising thing, no, because the way they close, I really like their friendship, the way they like themselves, support each other, go guest house, bar, you know. Say my master close with that Natasha Ephraim. Alicia. Yes. Wetin you dey tell me so? Me, I surprised say they never dey bring the girl for house. Master Bartolo. They never dey bring that girl. But we have. Eh? That house go burn today. No, mami, no do so. No, no, girl, say mami, no do so. Myself, Alicia, no be tell me for do for the matter. Eh. My marriage dey at stake. Say na just friendship. Central Africa. Central Africa, na yi. I dey naked myself for there. That girl put us very big. I dey naked myself. No do so, mami. No do so. E go hot. I like the way they treat themselves. Call themselves darling, honey, you know, baby girl, baby boy, chupi. I tell you, your master very romantic. I like the way they treat your friends them. But you know nothing. Don't talk refugee.